Bharat Juro Jatra Morigaon Pen Jaluk Guti kilometer krip ho an ajakiding arm kachijeng pon. Rahul Gandhi alang likoina Kumari pen jamuin Kashmir angbong 3570 km lapen Dhubri pen Sodia angbong 800 km Gurup Gogoi ahin pen Japondo. Lapen Phaikuni ni phaing korake thomarni abangki Bhopen Bora lapen product bordoloi atumahin pen si Japondo. Labangke Morigaon pen Jaluk Guti angbong kilometer krip ho an Bangsolong West Karbi Anglong District Congress Committee ahin penta Chetongdon. Bangsolong Singteron West Karbi Anglong District Congress Committee Amaipu Chatra Singteron West Karbi Anglong District Congress Committee Secretary Karing Phangchopi Maipi West Karbi Anglong District Mohila Committee atun Chetongdon. Lapen Kaduk Kavi Bang Tharuhini Sosi Congress Klembang Kubang Piatum Tami Chetongdon pen Aliralon pen Pachun Pamilu. Lapen alang litum aphan perangkiatum karju panhut lamthi nangke jaidum lapuson hinlo. Cijeng loma kualam na tu sekame niltum nipulo kongres atum dan kongres ake kroidat atum lo nilitum jati jabor kualam abe nilitum kongres abangke lasi nilitum ladak laam nilitum taves Karbi Anglong pensi nilitum kebang niphan pulo lang luma pukali nilitum keves Karbi Anglong Karbi hillo nilitum Karbi ati sisonel pensi nilitum ke lap hang masih tum dak kebang lopu lasi kupi polo kebang kualam niliphana julo je non BJP sarkar ke jat ahortar positame akesu non itu mohila ba isi paghor ahormu positame nilitum kachutun choda halaso turun gogoi halaso hot iltum khan gas aputhak positame halaso hot haropli halaso hot mohila tum sta sungong lo kitun kedang pen haropli pen iltum laso pen peklang konlo kitame angbong alang tum polo je BJP phanang jogot BJP tum ke pharohini penang jok pharohini pen se gas positame nilitum Bikom pon populo amak lasoke jok pe non alang tuma sarkar hora bangke pipolo pharohini kalida si non bangke pharokre hini ra hokep positame ilitum ladang nang talo lasi non pharohini pu bangke itum bojar dam positame hang talong le non pharo khosuri sile pon positame itum bojar long pen han positame ajar ason chewan long le lasi lahelo ni dipudami jang hilien ko helo ador keso lapuan gas punon ba gari yang thukstame lalo lasi non ilitum kongres ahoda sarkar hot kupi make claim kedam hala sohora development ke bang kaso development aputha ke claim tang adharwa anta hala tuma bang nang claim piun edet nang pa develop piun edet lasi non kot nilitum laso kongres ade Komiti Presiden Aki Hai Singteron pensi nang Japon lo lasi nilitum kadogo we dak bang Tharuhini rabat an nilitum dak nang cera bang situ dun lo pen padap baji kebra citim pen non dak baji sira acitim an nitum dakeng kan siwang delo la pen jasime ta bangke nitum la sob Bharat Joro Jatra bange ke mang la pelo jedak Indian Constitution sidame BJP sarkar atum bangke ke thak la pen ke ason same kapawe ji aphan si nitum phan nitum thekilong lo la si Congress hin pen bangke la so save the constitution la so putha si jasime nitum atir citir akhir cipilo la pen ke Bharat Joro lapen nitum kato ke ni siket ken in Bharat abang jakong cikip isi pensil itum donang po jada case tame case so kato ke tame itum isiret sila so hang bidhan aprang ateng pensil itum secularism bang tangnang polal lapen ke dak nilitum bolong kustame mo ke wangji tarik bang hot helang thoi pista nitum West Karbi Anglong District along sidame so Bharat Joro bang nitum mong dupon ko lagi PCC pen instructions tame dulu lasi tarik bang non ko thik thelang lasi lapen ke BJP atum jitu corruption ke claim BJP tum corruption ke claim pen ason jitu rat aphan ka chinek lapen hormu horta rador ke so pen chenglok sat primar tum han an kitun jitu LPG gas pen chenglok ador ason kisu laso puthak ni tum Congress hin pen bangke ni tum chedon nunde lapen labang so puthak ni tum Cisongji Kongres ahin pen bange rat farman rat ajo ini nitum arjabji kisung kituk aputhak rat farman nitum arjab bonji lake nitum kai por samai Kongres lake cisik ding lo Dipulir punai lokal lode la Meghalaya pen dak kene Assam kato border ya dispute bange rap kin pen solution er pakano ko kali dela pus sebong sai aben ni ko ini duk lo ya dak
inut ka bi tuda prandam no tungkat pang prandam masa lang li kene kan akot lang ya akar jong bang jimu ti kan chai tuno tinol lage border dispute tin pen permanent solution dia Assam government na pen itu Karbilang district autonomous district council katu tengkol si laso bang claim no kasi apang mo dapat son border itu bomlo kasi laso strongly decision and pakasi kasi pa border dispute tong pang Congress oke kangpu lo kan dun kulong te lagi chok chilo kasi ni tu West Karbilang Congress district committee pen ke la kangpu pa si don unde lasi laso bang ke bonon sida kangpu bang ke paso city kene kene pir ke donang lang Congress agin pen Mukro along aron repen thengpi kang huat tumaphan kenep dun along apran kedam nang abang fu karlitang bidasing lekthi kichitang arpum karbianglong nang chililong lo alangli forest guard ke klempen phere repin amina asai kache klem dun pen kang huat tumaphan kenep dun ahut kache tengkheng dut ajok sai jok jepen alangli halabang sodim apran dam nang koklo bonta halabang sarni pen alangli phan kichitang arpum sitami karbianglong chewanlong ledatsi meghalaya si pondetlo bonta puthot patowe phai kuni ni phai kora hinia jo West Karbianglong an alangli kichitang arpum nang palilong lo kedam tang patumia dap jitu khotna ke dokok la ke itum Assam police la pen ke forest society la pen ke thengpi kang huwa tumang bong si chi pholo hala bang so ka chi pholong hala dak kachar plung ahut matis ke sang se dade yok la dak pen itum forest society tum mate Assam police tum ben sita mi asa yok chi alang tum ki plung dun masai deng nang koklo la sila bang so ka chi plung along masap so ghotona dolo la pen det bang ke bange thoma mo abang phu phan ke Assam police la pen forest tum nep dun long lo nep ing nang si alang tum phan pu jirkin deng long anwan det lo la pen abang hala dak jitu thengpi kang huwa gari la pen ke forest department ma gari ta sang kok lo la pen hola so gari ke sang kok puthot kaching thum dami po hura bang ke meghalaya pen ki ong dung armu bang lo la so si department atum phan mate Assam police la pen forest department tum phan nang tengkheng du ni hadak penang alam ki mate thedung khotona do kok lo nasila bang so khotona ke do kok ke ahok lo ni tum Karbilo Charlie asong besta meaning duk chipilo sita me laso long bang ke both administrative and law and order atu chingki chingwai lo patumi por phai ke thama por hadak mukro long si outpost long si chingwai lo je jitu ke nep tang det bang ke thoma phana bang lo le pulo tang te Meghalaya sor bang ke ame ke karpo son si dolo la si situation ka control phan la bang ke thom ke nep tang akang hutum phan lo nai la an lo te hala pu dead body tanang lo po la pena bang ke hal tum ta peace do popusi dak agreement che tok lo la si asa yok je ke nep tang det bang ke thoma phan sta me lo nang kok lo la si for the sake of peace ni tum Karbilo Charlie song be sta me hala dak isi monsam si ke nai po masinil tum hadak thangnar kham khia be sta me isi ningduk bang la lo la bang ke thom phan lo det sta me dead body bang patumi tum chelong le dalo la pen is a very unfortunate itum therak me alam hala dak DC do SP do la pen ke DIG do sita me itum hala mukro bang ke birta ke long teng pulte chomanga tum sin nang me nang thorpiat lo si birta lo asi patu actually in this very critical situation ilutum jitu kontrak sangma alangli Meghalaya long ke number 1 citizen lo alangli no chief minister lo pulotang te alang ajhak statement kipia bangli tum Karbilo Charlie song pen condemn nang kokpo athi non apora hut alangli tum hala dak koson si peace ka maintain ni ma phansi bor ining border issue a joine le labang so ghotona ke dogali lake chini nei border issue yoni le lake laso ghotona ke dogali lake ino thengpi kang hu lapen ke aron kirim asai ki tum pensi lake laso ghotona ke do lasi laso long pe border issue one way that nai lapena bangke kang hu pulotang te lake jati avelo Karbi tum leng hu chomang lum leng hu talake jat alam bangbe lasi labang so lo bangke nelika chuni ri kang tu bangke Meghalaya government atum sita me lason criminal angdeng bangke damde det nei lapena bangke ladak situation ke pang sami phansi alang litum bor ineng sita me ajhak statement kipia bangke non bangke nituma area long sinang luchok nitum phananga tengkheng pulason alam sikeni ye pulotang te lake khala dak aratun phan kachuur ason si mander lo pusinil tum akoi pipon la ahok peda bangke ladake
itum authority tum si failure lo pusi nilia koi ping tung athe bangke mukro long alam ki ke damtang cheklo yona prang sitami halak thidung isi incident dolo hala so pena bangke ladak higher authority tum sitame alang litum amek prang pensi haladak protection kipi nei hadak arms awe lapen ke gari motor awe lang hala hai along mane tongsekot pen ke langdun thek theda ta pod bangsi apar nisi incident nang do koklo pusi neli puing tung athe hadak mukro jitu bid office along bangke stop ta kompik lapen hadak ke critical pick batai tame lapuson isu do bomlo hala so na long bang itum authority atum bangke langdun ke pangkri do koklo lasi laso agotona nang do nang koklo pusi neli puing tung athe hala dak ke damtang jitu thengpi kanghu long meghalaya sor nang tengkheng pensi kanghu te kin ne muntang thengpi tame chepon that an lo pulo tak te hala dak prabjin pensi law and order administrative atum si tame defense hala dak toini polo lapen ke forest department tum si tame hala dak alang tum staff mesen hala dak toini polo lapen arms amukha tame lapen gari amukha tame pinai polo sa pipe derlo lasi ladak bangke nili authority tum si fail higher authority tum si failure lo pusi nili akoi ping tu lapen border alam ki bangke la pulo non anta mane proper solution bangke wang we that lapen bangke non ateng polo tangte border bangke proper solution ke wangi pu bangke nil tum ning thedam de athe bangke jogen mohon masi tame alangli wanglo lapen nili masi tame hal bang suhud alangli tuma toyani sidun lo hadak pillar long masi tame alangli keng pakchi bidam lo sitame piniar nian ta labang so apu thak bangke proper boundary lahilo pu bangke alangli tum anghopen bangke ni ye that pole dak bangke nitum bangke lake direct we Karbi student association blame to the Gulf of Assam lake alangli tum isi arlo kopine bidikang lim ke do yoni si pini ilitum adu yang ahoy bangke nakelang pangkri pusini li akoi ping tu মানে কম্পেনসেশন কি পিজি বা বর্ডার ফান্ড কেলাং পঞ্জি লাকাতো গাবে পাকে non nil tum pini earning sama por jitu Assam chief minister pen ke paklang pon alam the bangke la pulo alangli laso ghotona ke dukok bangke especially Assam police atum ta mane adai do pusi alang ni lo stami ni lika chuning ria bangke lil tum ladak popper jitu ladak ke dowek ke phowek atum si chini lo lasi until and unless jitu proper investigation long letik proper report long letik bangke thang adjustment ta pipe that si peace maintaining phansi kabor ineng pusi ne alangli phanta chuning ring tu athia bangke ladak ground report long ke ladak rat tum si chini lo dak ke phowek tum si chini lo polote ladak ke Assam police atum ke methanga duty si cheklem lo lasi methanga duty ka cheklem atum phanjong si nonason higher authority atum ta government atum ta action enrong polote ke bangi yar ni bangke atuya hoy ke cherai komi phan ingnam ke rai komi phan bangke department atum si tame kengkam ka chi gor bangke sang rangi busini nisi tame birta ke long ke chenga bangke dead body hapu jir kendeng nasi wani pusini litum hapu si dun toilo namasi api bangke choro nangi itum tim kar bianglong ke japon tum tuliram rong alangli dilhi le do pusi tami alangli colleagues ake hai umar sing ti sola pen bangke research retesting hi alangli tum phansi nang toy dunala tum colleagues pen wanglo la si alangli tum nang lit pon si pini bangke khandulia long bangke dead body chelong lo nasi dead body long ni tum hadak pen ke long dun pola tangte jitu ni tum kaching ki dulong pate report ai sining duk meme alam bangal la pulo hala pusi postmortem ka kuri masi pu Assam police atuma masi ame thangsi ke pathi pusi akoi nang kipi asila bangke ilitum ningduk par piklo jitu ituma methanga long ri long methanga Karbi nok be kiti arpu mansi tami bang pondet pensi bangatum si postmortem nang kori pilang stami to isi ningduk alam lo itum han arniki iklo la sinilitum Karbi lo charlia song pena bangke kachuni ri kangtung bangke la pulo jitu ituma nok be karlitang bidasing lek the appearance tu phan mate achora tu ma phan bang council adjustment pet achora phan bangke itum Karbiang lo tormas council pen woreng abar sai pinai la pena bangke alangli phan ituma nok be phan mesen compensation pinai la pena bangke labang so agotona along jitu ituma nok be bidasing lek theki thidun lot phan bangke phurkimo lang sitame alangli Karbia khai Karbia long ri ke rai phansi apran ke dam do pot alangli phana bang elitum Karbiang lo tormas council pen prabjin pen alangli phan la forest department along jase metpet forest sai ki sai hem along bang alangli phan komlin bangke kim nai pusini litum la bang so pheran ke hin pen Karbiang lo tormas council phan chuning rila আমাৰ যিজন হোমগাৰ্ডৰ মানে দেহাৱসান হ'ল তেখেতৰ বডি আমাক আজি মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্টে আমাক কান্দুলিত হেণ্ড অভাৰ কৰিছে আৰু আমি ইয়াতে আজি হামৰান পুলিচ ষ্টেচনত তেওঁৰ আকৌ ইনকুৱেষ্ট কৰা হৈছে ইনকুৱেষ্ট কৰাৰ পাছত ডিফুট আমি তেখেতৰ PM কৰিম আৰু তাৰ পাছত তেখেতৰ পৰিয়ালক বডিটো হেণ্ড অভাৰ কৰা হ'ব